Jibon solar poripekkite olode bibinno hissu gora porede. Tai bole mane mui ham gorongor degangor siyen noi. Muloto olode mane ikke jugo manuchun olode alsi de. Te mui olonge gorot tang, jehetu ma daire joto parong chesta goronge. Ei bojor ekkena juman ekka dangor oye, tinan jum oye, siyune dangore milinei ai de. Te tara olode siyon jumanit jeyon. Te mui olode apadoto daru macche polle tinbar, te jotesto jeyegoi, tobuo jiyeni age, jiyeni aro utti, ei Sondora bagan elo do, iyan tuli de, te tuli denar por pore olode mane aro gejan do, puri porai aro gejan, te aro mare pelana ai. Joto pari olode sej guribar chesta guritte ai jadi jadi. Jehetu olode deyabo jot dile olode dhan hujo puribo, olodo lage poriye. To olode jeddur parong chesta gorong ham bol dibar. Te ekhono porjonto olode ser gelang marilung, ser gelang mari murai olode mor okto oyede. Ja puribogoi 9ta bajelli. Tuition time ejer 10ta bajer. Hem dem jemmoi gadi godai, hem dem jemmoi tuitionit. Gurogunor olode porikke soler aro. Setu olode ekkana jadiyo ja pore. Ei olode obosta ai. Ei. Te ekkare piccheni deyang tomare hi obosta ai de, hoddur ugure agong mui. Olode obosta iye so, hoddur ugure agong. Ui, o tole. Ugure arekkan jum age. Siyan olode sigon. Ei, te moddhe olode sora. Te iyan olode aro maro. Te mo uguredi aro age. Balok dur age. Ei. Ei olode din hadana ai.